Ya, gura terbuat dari ekstrak bahan alami, diproses dengan teknologi modern, dan telah memenuhi standar manajemen mutu internasional ISO 9001. Tak hanya itu, gura juga sudah bersertifikat halal MUI Indonesia, terdaftar di BPOM dengan kode registrasi POM TR 163394481 dan sudah mendapatkan sertifikat higienis serta sanitasi yang memadai sesuai dengan standar produksi dari BPOM. Gura diproduksi oleh tenaga ahli dan berkompeten, serta pengawasan yang ketat, sehingga mampu menghasilkan produk herbal yang berkualitas dan bermutu tinggi. Dan berikut adalah manfaat yang akan Anda dapatkan